Bonswar e byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Tanto avek nou, nou annan Msye Ayoub Suleiman Adams, direkter en lakonpannyen, ki ansanm nou pou sey vwar sitiasyon biznes dan Sesel. Msye Suleiman, bonswar. Bonswar, Msye Dauphin. Bonswar tou dimoun ki pe ekoute. Msye Suleiman, dir mwan keksoz, konpar loportinite biznes lepase avek prezan. Mon kontan ou'n demann mwan sa kestyon. Mon pou retourn byen lontan, avan Labank Sesel, ti annan Labank Sesel, dan bann 60. Parski en dimoun ozordi ki annan 50 an, an mwens, i pa konnen sa li. Alor, avan labank ti vin Sesel, ti annan biznes Sesel marse. Ou ti bezwen peye, fer vin marsandiz, peye, export marsandiz, anmas larzan. Alor, ki arive se, Adam Moussa ti reprezant National Greenlease Bank. T. Moolji ti reprezant Standard Chartered Bank. Zot ti fer tou, zot ti donn draft, zot ti fer telegram, sa tan ti annan telegram, zot ti fer peyman par telegram. Prezan, apre 1960 ki Barclays Bank in vini, in ouver premye labank Sesel. La menm ler ki labank in ti konmanse. Apre lezot labank in vini. Me biznes ti marse sa tan. Konpran? Nou roupi, sa tan ti anba liv sterlin. Ti 13 roupi 33. Dan tan Angle ti tenir lo la. Alor, ti napa gran diferans, monte, desann, si monte, marsandiz ti plito stab. Parey, mon krwar Msye Paul Chow ti dir, pour dir ler pour nou met nou roupi anba dolar. Parey Dubai, parey Hong Kong. Alor, parski tou nou marsandiz, tou nou biznes nou fer laplipar an dolar. I pa ti pou fluctuate, konmsi pa ti pou monte, desann. Parey ozordi, en marsandiz i vann 3 roupi dan magazen, ler ou ale laba, dolar in monte vann 4 roupi. Ler dolar i desann, marsan pa fer li desann, i reste 4 roupi menm. Alor, ou war, marsan i ganny sa lavantaz. Tandis si dolar ti stab, marsandiz ti pou plito stab dan magazen. Sa ti pou redwir en pe kou lavi, si nou ti fer sa. Me selman, Msye Ayoub, ler ou get lontan, lontan ti annan en kantite loportinite biznes e ti annan en kantite lenvestisman. Me konbyen la, ou war sa i ganny fer pli bokou dan lotelri, me napa lezot gran, gran, gran lenvestisman. Akoz ou krwar sa? Bon. La mon vin lo en lot aspe biznes dan Sesel. Konman ozordi nou dir touris i nou dipen diber. Dan bann 60, 70, avan airport i vini, touris pa ti ni nou dipen, ni nou diber. Nou ti annan, dan nou lekonomi, kopra, kannel, lavanniy, patsouli. Tousala ti anmenn larzan dan pei. Kekfwa lekonomi sa tan ti pli for ki ozordi. Ki'n arive, ler SMB ti vini, ti ouver, zot ti fer monopoli. Zot ti deside pour aste tou lekors, kannel, kopra, ensidswit. Zot ki ti export tou. Prezan ki arive? La, kartel i ganny formen. Sa bann marsan, sa bann buyer ki ti deor laba, Lenn, Pakistan, nou kopra, nou kopra, nou anmas ater nou. Ti mir, ti annan pake delwil ladan. Diferan avek sa ki Sri Lanka, ki zot kas lopye, ouswa Maldiv. Alor zot ti vin lager pour nou kopra. Ti annan pri, ti ser, ti annan konpetisyon pour vin aste. Ler zot in fer monopoli, sa bann zans deor i dir, prezan ki nou fer, nou a get together, nou a zwenn ansanm, nou a fer pri desann. Prezan ou tousel ou, ou annan monopoli. Ou bezwen vann ou. Ki arive? Se zot in touy sa market. Touye net. Me eski i ankor annan market pour kopra avek kannel dan lemonn, e akoz ki Sesel nou pa pe fer? Problenm se, ou konnen, zenerasyon in sanze. Konpran? Zot ti dir, politik ti dir koumsa, bat kannel, anmas koko, lesklavaz. Me ozordi en labourer osi mon kapab dir esklavaz. Me sa ti en koutim sa. Konpran? Dimoun, ti annan son dimoun ki ti fer sa. Sa dimoun ki ti al bat kannel dan lafore, ouswa anmas koko dan vakans. Son piti ti al avek li. I ti ale. Kan i pa ti aprann sa louvraz, kan i pa ti pou fer sa louvraz, at least i ti fer en lokipasyon. Ti napa parey ozordi, dan vakans, al anvil ou a gete kantite marmay pe marse eran dan semen. Lanmenm ler ki zot al dan sibstans, zot al dan lezot vis. Konpran? Akoz zot napa lokipasyon. Msye Suleiman, eski ou krwar pour dir i annan posibilite Sesel pour nou retourn ankor sa de lendistri, kopra avek kannel? Premyerman, lontan, ler zil ti prive, Delorme ti annan zil, Harry Savy ti annan zil, Temouldi ti annan zil, Coco pa ti konnen ki pou fer lo zil. Sa bann zil ti prodwir, ti prodwir legim, ti prodwir pwason sale, delwil koko. Non, me ou, ti vini sot lo zil. Ler Marie-Madeleine i vini, ouswa Arago, ouswa Saint Louis i vini, lasose ou pa konnen, dimoun nek i vini, konnen pe anmenn kargo sot lo zil. Ozordi ki zot in fer? Zot in koup tou sa trwa kar bann pye koko, in fer airstrip pour touris, pour fer lotel. Annou pran lotel. Eski Seselwa i benefisye dan lotel? Se etranze ki benefisye. Sa boug in fer five star, five star. Eski i anploy Seselwa? Trwa kar travayer dan lotel ozordi i etranze. Alor, oli kot Seselwa i benefisye? Mon pa war kot Seselwa i benefisye. Wi, me Seselwa pe ganny ankouraze pour kree bann pti biznes. Eski ou krwar i annan potansyel pour pti biznes Sesel? Mon a dir ou laverite, Msye Dofe. Ou konnen, Seselwa napa lavantaz isi. Konpran? Etranze annan plis lavantaz ki Seselwa. Ou le kree en pti biznes, sa konplikasyon ki ou gannyen. Planning, lot lotorite, lot lotorite. Apre en serten tan ou give up. Selman etranze i vini isi, ganny kart blans. Li i gannyen li. Mon get labank, Seselwa ti oule ouver labank, pa kapab. Selman etranze i vini ouver labank, apre en serten tan, ou tande sa labank i dan problenm, Central Bank bezwen antre. Alor, i montre ou ki Seselwa napa sans dan sa pei pour devlop son karyer, son, akoz zot pa donn li sa sans. Zot trouv tro bokou difikilte avek li. Ou konpran? I a fer en pti biznes, taler ou a planning, vini ou sa lot, i donn en pake problenm, i give up. Ou konpran? Me selman lefe ki ou'n dan biznes pour en kantite letan, ki lankourazman ou pou donn bann ki anvi kontinyen, ki anvi persevere pour zot reisi konman en pti biznes? Well, i annan en kantite scope pour fer pti biznes isi. Selman volonte osi. Ou konnen, mon pa kapab dir en parol koumsa pour dir Seselwa in vin pares. Lontan dimoun ti debrouye. Nou ti annan dimoun ki debrouye. Ozordi, trwa kar nou pep, zot le rannman, me zot pa le donn rannman. Sa kot nou problenm i ete. Ou konpran? Nou le plis, nou ganny plis, nou pa donn bokou. Sa kot nou mindset i pa bon. Konpran? Alor, mwan mon ti ankouraz Seselwa. Tou dimoun ti konmans pti. Mon granper ler ti vin isi ti pti, ti napa larzan. Me si ou le fer, ou bezwen konmans pti. Me nou napa pasyans konmela pour nou fer sa. Sa menm pour ou ozordi, i pou difisil pour en pti konpannyen progrese. Parski zot le fer sa dan en zour, pa le fer sa dan 10 an. Ou konpran? Wi, me selman en keksoz enkyetan, Msye Suleiman, se ler mon gete, mon santi lekonomi nou pei pa dan nou lanmen. Eski i annan kartel dan biznes Sesel? A wi, a wi, kantite, kantite. Kantmenm zot pa war, me i annan kartel. Pas dan magazen partou. Right? Magazen antye Sesel, ki ou war? Sa pri marsandiz i fix. Si ozordi ou pey en bwat dile 21 roupi, demen ou tournen ou war li 22. Akoz? En lot pe vann 22. Zot koz antre kanmarad, zot fer biznes antre kanmarad. Prezan ki zot fer? Kekfwa enn ouswa de i fer vini. Aprezan zot partaz ek zot tou, zot vann menm pri. Alor napa konpetisyon. Sa ki nou gran problenm. Ou napa konpetisyon. Wi, me ki mannyer ou kree konpetisyon letan lekonomi ou pei pa dan ou lanmen? I mean, letan pri pe ganny fikse e se menm dimoun ki pe run preske tou biznes, ki mannyer ou fer sa? Wi, li pou difisil parski ki arive, nou napa pri kontrol konmela isi, dan pei. Konpran? Dimoun i fer vini vann sa mannyer zot le. Aprezan, si ou gete osi, quality marsandiz in tonbe. Get lontan ler Adam Moussa ti fer vin marsandiz, ti fer vin sort Langleter. Sa gran kouto, ou a servi ziska ler i vin groser ou ledwa, i ankor pe koupe. Lapel. Ozordi, trwa kar sa marsandiz nou ganny sorti Lasin, sorti dan Lenn. I annan marsandiz ki bon laba. Mon pa dir ou napa, dan Lenn ek Lasin ki napa marsandiz ki bon. Me selman sa ki nou fer vini pa bon, good quality. Aprezan, i bon, ou vann sa bon marse, ki mannyer ou progrese, ou? Me, Msye Suleiman, eski ou krwar la kot nou ete, lefe ki pri lavi i monte, i ti pou en bon keksoz pour nou retourn pri kontrol dan sa pei? I depan, i depan. Mon a dir ou depan, akoz ki arive se, ler zot ti met pri kontrol, margin ti tro ba. Amwen zot revise zot margin. Konpran? Parski, mazinen, ler pri kontrol ti entrodwir Sesel, mon ti fer Elvis, bon, i kout mwan 3 sou, mon bezwen vann 4 sou. Alor, i depan, ou konpran? Alor, sa menm ki, akoz nou dan sa COMESA, nou liberalize nou ekonomi. Alor, nou pa kapab met pri kontrol. Selman, fair trade, fair trade ki devret antre ladan, fair trade, i devret fer, zwe bon lanmen ladan. Get en kou, ou pas kot en boug, si en marsandiz i kout 10 roupi, i pe vann 100 roupi, la ou koz ek li, ou dir gete. Sa i mal. Konpran? Nou, nou pa kapab met pri kontrol ofisyelman. Me selman, an lot mo, endirekteman, endirekteman, ou kapab, nou kapab fer li, wi, pour kontribye. Nou bezwen fair trade, ouswa nou bezwen lot laba, NATCO, konpran? Ede. Si en boug i vin konplent pour dir mon war sa tro ser, al tyeke. Msye Suleiman, en kestyon, eski dan bann lepok, letan konmela, loportinite biznes, parey ou dir, i pa fasil pour en Seselwa, eski sa in kontribye pour annan plis mandyan ki dan letan pase? La ou, mon vin lo en size ki ou'n touse, e i tre enportan. Ou konpran? Lontan, nou pa apel sa mandyan. Adam Moussa ti donn lasarite, Temoul ti donn lasarite, Divan ti donn lasarite, Meg ti donn lasarite, enn de bann marsan Lari Bazar donn lasarite. Sa bann zans tou le Zedi pran sa larzan. Oke, kekfwa i ti donn 10 sou, la ou anmas 10 sou, 10 sou, 10 sou, ganny 1 roupi. Ozordi sa roupi kekfwa i vo 50 roupi. Me i ti viv lo la li. Konpran? Me ki arive? Ti napa sekirite sosyal. Mwan mon krwar sekirite sosyal ki pe soutir dimoun dan sa pei. Mon konn la Mont Fleuri kot mwan mon reste. Mon konn trwa dimoun ki pe ganny sekirite sosyal. Konman i fini ganny son larzan, ou war li lo bor laboutik pe mandyan. Ki mannyer nou fer sa arete? Nou bezwen rod en mannyer pour fer li arete. Konpran? En boug pa kapab asiz la tou lazournen, konman ou vini, napa nanryen, napa nanryen. In vin en routin sa. En mantalite ki'n evolye. Aprezan, nou bezwen soufer pour sa. Me i pa bon, ou konpran? Me eski ou krwar si nou ti kree plis loportinite biznes, nou ti pou rezoud sa problenm mandyan? Oubyen si nou ti annan plis kontrol lo sekirite sosyal ou menm lo lasistans sosyal, nou ti pou kree plis loportinite biznes e Seselwa ti a kapab ganny plis larzan met dan zot pos? Msye D'Offay, ou'n anmenn mwan lo en bon pwen la. Loportinite biznes i annan. I annan kantite. Nou pa oule travay, sa nou gran problenm dan sa pei. Konpran? Nou'n vin en nasyon pares. Nou pa oule. IOT pe donn konbyen par mwan? Zot pa oule travay. In fini antre dan zot lespri pour dir, sa i pli bon. Mon asiz antye lazournen, mon anmas 25 roupi, 30 roupi. I ase pour mwan. Kekfwa kot IOT pe ganny plis, me selman, loportinite i annan, i annan dan pei. Nou pa bezwen kree loportinite. I annan ase loportinite pour dimoun travay. Zot pa oule travay. Sa ki nou problenm. Wi, be selman lefe ki nou dimoun pa le travay, Sesel pe ganny anvair par en kantite travayer etranze. Eski ou pa krwar i kontribye pour detri lekonomi sa pei, akoz larzan pe sorti? Ou krwar nou kapab arete sa bann, I mean, kontrole oubyen aret lakantite etranze ki pe antre dan sa pei, ki pe vin pran plas ki Seselwa i merit pran? Ou konnen ki i mank nou isi? I mank nou edikasyon, nou pep. Fodre nou annan bann progranm lo televizyon ki edik nou pep, pour dir gete sa bann zans pe vin pran ou plas. Leve, debrouye. Konpran? Apre, fodre lotorite osi i ankouraz sa bann zans ki anvi debrouye. Ki mannyer ou ti a kontan, konmsi ki ou ti a kontan vwar, ki sizesyon ou annan pour ki lotorite petet i ava ekoute pour nou kapab ed sa bann dimoun pour leve debrouye? Mwan, mon pwen i koumsa, mwan. Konpran? Nou annan travayer ki kapab fer louvraz ki sa bann etranze pe fer. Right? Annou ankouraz sa bann travayer. Ki mannyer nou kapab fer sa? Se, parey mon'n fek dir, edik zot. Montre zot pour dir get sa, sa bann zans pe vin isi. Parski, mon a dir ou laverite. En Sri Lankan i vin isi, ouswa en Bangladeshi i vin isi, ganny li 100 dolar, dan son pei, en gran larzan. Pour nou, pa nanryen. Konpran? Alor, natirelman, apre osi, nou bezwen koz sa bann gran lakonpannyen pour dir zot osi, zot bezwen fer en par ladan. Pa bezwen zis anmenn etranze pour vin pran plas Seselwa, ou konpran? Zot osi bezwen ede. Alor, sa osi mon war napa isi. Fodre zot fer letranze, koz ek etranze, dir gete, ou le permisyon fer lotel, ou le permisyon fer biznes, ou bezwen rod Seselwa. Konpran? La, i a pe fer, mon a pe aranz en pe, me fodre fer plis. Fodre nou anmenn Seselwa vin travay dan nou. Wi, me nou napa ase Seselwa dan bann domenn. Se sa rezon ki toultan nou, i ganny dir, akoz zot pe ganny GOP, dir ou napa Seselwa kalifye, napa Seselwa. Mon dakor ek ou. Me parey mon fek dir taler. Ozordi, nou pe fer, nou Seselwa, nou pa pe fer bann biznes ki pe demann etranze akoz lotel, manufacturing, tousala, i anmenn etranze, i anmenn etranze vin travay. Bon? E eski nou benefisye nou sa? Nou pa benefisye ladan. Nou devret dir ek sa bann zans ki pe vin envestir isi la. Fer sir ou anmenn konpannyen ki ou kapab anploy Seselwa. Konpran? Sa ki nou devret fer. Pa anmenn lotel, pa anmenn keksoz ki nou pa napa Seselwa. Anmenn konpannyen vin fer ki nou annan dimoun ki kapab travay ladan. Wi, me selman Sesel i annan high, son cost of, son manufacturing cost i very high, e ki mannyer ou pou fer sa pour kapab compete avek lezot pei? Wi, sa i vre, sa i kote i vre. Selman parey mon pe dir, konpran? Parey nou'n koz lo komansman, ou war, nou ti annan koko ki nou kapab fer kantite keksoz avek, nou ti annan kannel ki nou kapab fer kantite keksoz avek, sa lizin kannel, sa lesans kannel. Ou konnen konbyen ti koute? Ou konnen? Alor, parey ou pe dir, i difisil pour relev sa, parski ozordi kannel i parey bwafe dan pei. Selman nou pa pe servi li. Alor, annou rod keksoz lokal ki nou fer vini. Ozordi tou nou keksoz nou fer vini sorti deor. Ben, nou rod keksoz, nou kapab, pwason. Nou ti kapab fer kantite keksoz nou pwason. Ouswa export. Annou fer keksoz, annou fer keksoz pour nou pei, non, non. Konmsi annou rode kwa ki nou annan lokalman, ki nou kapab eksplwate, olye les lezot vin enpoz lo nou bann keksoz ki zot annan. Me, antan ki direkter, ki lavenir ou war pour biznes dan Sesel? Pour dir ou laverite, tan biznes in sanze dan Sesel konmela. Sirtou pour Seselwa. In sanze. Konpran? Mon retourn ankor lo mon parol ki nou pa ganny, Seselwa pa ganny sa loportinite, i pa ganny sa ankourazman pour li fer biznes. Konpran? En lot konpannyen i sorti deor, i vin isi, i dir i pe fer biznes, i annan leksperyans isi laba, i ganny tou keksoz. Me Seselwa pa ganny apiye, i pa ganny ankouraze. Konpran? I annan Seselwa, i annan, mon konnen kantite Seselwa ki kapab fer bon biznes dan Sesel. Me i pa ganny ankouraze. Konpran? So, ou pa war en lavenir briyan pour devlopman biznes, sirtou kot Seselwa i konsernen, Msye Suleiman? Pour le moman, mon pa war, mwan. Mon pa war. Mon pa war, apard kekfwa bann tour agent, bann zafer koumsa, ki Seselwa i ladan. Me manufacturing, mon pa war. Lezot biznes, mon pa war okenn loportinite Seselwa. Parski mon dir, nou mindset in sanze, i pa parey ler nou ti ete lontan, ou konnen, wi. Wi, be, epi i annan en lot problenm, Sesel, ki nou pe fer fas avek, se ki nou pe ankouraz biznes, sirtou sa dimoun i fer wholesale, epi i retail li menm. Ki lenpak i annan lo bann dimoun ki pe fer pti biznes? La, sa osi en bon kestyon. Ou nonm kartel. Sa de trwa dimoun ki fer vin marsandiz. Right? I fer vin marsandiz, i vann ou, i dir ou la, la pri ki ou pou al vann ou. Right? Li in fini donn ou pri. Li vann menm pri ek ou li. Selman, li fer plis profi ki ou. Konpran? Si i fer ou 15%, retail ou 15%. Li in fer 30% laba. Sa menm sa ki konbyen kartel i marse. Li fer vin tou, apre i aranze, i partaz ek son bann manm kartel, ou napa lavantaz ladan. Be eski ou krwar gouvernman i kapab antre pour, ki propozisyon ou annan pour kapab rezoud en pe sa problenm, pour ki omwen, si ou fer retail, ou fer retail, si ou fer wholesale, nou kapab fer tou? Wi, sa osi, lontan ti koumsa. Lontan ti annan sa. Ki ou annan license wholesale, ou pey wholesale, ou vann wholesale, ou pey retail, ou vann retail. Me ek letan in sanze. Prezan ou kapab fer tou, ou kapab pey wholesale, retail, tou. Parey. Mwan, ki mon ti a sizere, se nou annan STC la. STC i fer vin trwa kar bann baz esansyel. STC, gouvernman ti devret kree en konpannyen parey STC pour fer vin wholesale. Moris i koumsa li. Fer vini, distribye avek marsan prezan. Ou konpran? Koumsa nou ti a ganny en fair deal ek sa, ou konpran? Nou ti a konnen osi. E ladan gouvernman ti a dir, be OK, ou donn sa profi. Lontan ti koumsa, ti annan wholesale ou ganny 15%, lot ou vann 30%. La konmela i the other way round. Wholesale i ganny 30, ou ganny 15, ou konpran? Alor, voilà. So, ou pe propoze ki nou retourn en pe dan bann stil dan lepok kot nou ti annan STC, ti annan bann franchise. Eski ou krwar la, a ler aktyel, i pou marse si gouvernman i kree sa lakonpannyen ki ou fer e nou annan bann franchise ki garanti ki petet pri lavi i a reste ase ba? Sa osi mon pa ti dakor. Franchise, mon pa ti dakor avek mwan. Parski ou konnen ki arive? SMB ti annan son franchise, i ti donn zis son franchise pour vann. Right? Ou, si ou en marsan, ou pa affordable, ou pa ti kapab ganny marsandiz ek SMB. Sa mon pa ti dakor avek. Alor, tire sa franchise. STC, se pa en nouvo konpannyen ki kree, anmenn marsandiz, vann ek tou dimoun. Vann ek tou dimoun parey. Napa okenn franchise. Donn dimoun parey, si ou pe vann ek ou 2 roupi, vann mwan 2 roupi. Konpran? La ti pou annan pli bon kontrol. Parski ozordi napa kontrol lo marsandiz. Pri lavi pa pou desann isi, se lakoz otan ki biznes i koumsa. Pa pou desann. Ou pe dir otan ki napa pri kontrol, nou pa pou war en rediksyon dan Pa tro pri kontrol, konman kontrol. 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 Otan ki nou pa kontrol, sa bann departman konsernen, gete ki mannyer ou kapab fer pri lavi desann. Pri lavi pa pou desann par politisyen. Pri lavi pou desann par bann enstitisyon ki ou met la. NATCOF, lot kote laba, Fair Trade. Nou devret onnet. Ou pa kapab fer 100% lo marsandiz. Sirtou bann marsandiz de baz. Donn Seselwa sa lavantaz, ou konpran? Pa zis touy zot, ou konpran? Me konmela napa. Konmela si en boug i le vann en keksoz 20, 25 roupi, i kout 2 roupi pou vann. Napa pri kontrol. Me mon pa pe dir met pri kontrol, mon pe dir koumsa, annan kontrol lo mannyer trading i fer dan pei. OK. Ki nou kapab fer pour redres lekonomi nou pei, la, a ler aktyel? Pour dir ou laverite, en kantite keksoz i kapab fer. Selman zis pour mansyonn enn de. Parey mon pe dir, ozordi, gouvernman devret pran en pe responsabilite dan son lanmen. Deviz i flote. Dimoun i flote, sa ki tire, i tire. Zot napa kontrol kantite deviz ki antre dan sa pei. Konpran? I annan dimoun ki vin isi holiday, selman i pa pey en sou isi. La kot gouvernman ti devret tyeke. Antre ladan, dir koumsa, gete. Si ou pe vin Sesel, ou bezwen deklare kot ou'n pey ou tiket, kot ou pey ou lotel, tou ala. La nou ti ava marse. Sa i annan en kantite loophole ladan sa. Sa menm sa nou gro defi sa. Ki deviz pa pe antre dan nou pei koumsa. Apre i annan lot keksoz osi. I annan businessman ki pe fer biznes, selman i annan middleman. Middleman pe pran tou deviz, pe met dan en lot landrwa. Isi, ou pe vann sa roupi, ou deviz pa pe vini dan pei. I annan en kantite mannyer ou kapab fer rele sa lekonomi sa pei. Msye Suleiman, mersi bokou pour partisip dan Tête à Tête. Vwala, sete Tête à Tête avek Msye Ayoub Suleiman ki'n donn nou en apersi lo fer biznes dan Sesel. Mersi bokou, randevou dan en semenn.